Nkwenda kubaramukiyaho nimbatangira ntekaniriza tujalika amabara Julius Kyomuhendo omusajja omulisa omuhaba mwoli mwebale muno imukwikiaho engaro hona harimo kali mwebale muno of course nokuba nimutuhondera hona harimo kali munyamasaza embaganize za Bunyoro abanyakulika munsi abanyakuli mu Baharabu hona haro kali akutuhondera akasumika nikusima muno ngamba nti webale muno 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 ni watufoire kino ekituli as Kitara TV. Of course itwe tubaho kukwegesa nokumanyisa ebyo botamanyire ebyo botamanyire nitubikusomesa nitukumanyisa in the special of course. Ankwenda kusaba orotaka subscribingira channel yaitu ya YouTube gendo subscribinge of course omigena akade so that suwe turubatira hamu ogende na Facebook likinge page yaitu toweno tu followinga in the special. Na my personal handles Julius Kyomuhendo jakuwa no followinga ho na TikTok, YouTube, Facebook ona hona Instagram on following Julius Kyomuhendo turaimingire hamu. Yes of course Bunyoro Kitara Convention yo mwaka guno 2025 eriyo ejja kuba mu Bungereza nja kuba of course my sound nimbaletera details ezikusinga haho ebikwata na hali Bunyoro Kitara Convention but of course you confirmed eriyo mukozi ko mukwaga ebiro kweza I think ibiro bikoza 27 paka ebiro bikoza 29 mwaka gunu gwe nyini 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 ogwo mukaga. Yes details zijja kuba zijja my sound but hona hali mukali abanyoro abali mu nsi za heri mu America, Canada, South Africa nkahona musobola kugenda mu joininga mu Bunyoro Kitara Convention. Entertainment zijja kuba nyingi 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 no ambazi ni ba Bunyoro bajja kuba mu international mu Uganda rather Bunyoro Kitara Convention. Leka tuli mu buhimba eno mu omunyamasaza ya Kikube tujja kubaza abazamu n'abantu abali mu kikaro kina bakola emirimu yabo tukenge ebintu bigenda bita omusana mwingi muno kikaire ka kiyanda tukenge ebintu omulingo byemereiremu just akubura week ntito muno abaana bagaruka isomero nkongera kwijukiza nkwikaraga nkutani kugamba nti akasente kakwate mpora mpora abaana bajja garuka bakufundulira amaiso tainamu n'ekikumiso the special way bokuba nonywamu bubiya orabaire nonywa buna bukendeeza obutemi osevinga akasente abaana bakigaruka isomero oyina akasente. Leka tugaruke katite antekanza tujalike otarugawo singa amanyire ekiro kyange kyokufa buli kinkwenda nyandikirire wegonzo tagafiire kyaroho tagabaire kufa wawe mukozi wawe no mukazi wawe bona nobaraga wegonzo tagafiire no kyaroho tagabaire kufa my fresh bad man na Kaliba Sinex boys tuba wa Kitara TV daily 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 tutugiosa gitege nanyowe ngitega subscribinga olikinge sharinge hona halokali okomentinge fire Kitara TV Kaura boys titurugao. Kitara TV kwegesa kumanyisa akempulini muzina nakamanye eh baba oli no baina akazina ajja kanzinira amabara gawo amabara gange nenye Mugisa Patrick. Mugisa Patrick eno stage bagita bati bageta Kasimbi stage bageta Kasimbi stage Kasimbi abaki mugita Kasimbi niko tibagiyeta hey anti nsonga kabaki bagitumire Kasimbi ensonga ibagitumire otyo abo emitero heno ne misimbi bikurubata bita bikurubata kuru January eno January rikuru esente mukura bukuru sente zirimu nyingi muno mukuyolera tukuyolera ninya babuhimba United Center sente tokihulira kusamba timu kikyasabira kusamba etimu bageta Kinda boys era gitera gitera ukigayi mugifera tugifera ramuki yabo tubakuhuliriza abakurura Kitara TV abantu abakura Kitara TV mbaramukizeho na unywani wange bano bona mbaramukize abanyina hano bona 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 nabarahe bona mbaramukize kandi omukazi wawe omukazi wange nawe muramukize bamweto omukazi wawe mubaze ibara Mukazi wange bita Tuhayise. Tuhayise. Oh bayo takwenda mubaze ibara oba tukumwenda kuru. Bamwenda Tuhayise omukazi wawe. Oli musajja ati bazongambire. Omukazi akaba ali mu nju n'omwana we nayajura. Aine enju yakwate muro. Ate obyakwasira omuro omukazi we yairuka yaturuka mu nju yayebwa omukazi yayebwa omwana munda. Ati omwana yatandika kuwajura. Enju ekakwata omuro omuro niguruga mu mulyango gwa kanyuma. Okutekereza ambulance obu yaizire kuzimya omuro gunu ekatandikira mulyango gwanka. Ekatandikira mulyango gwa kanyuma bayihemu omwana bamutwara. Ate omukazi omukazi we Ebyo ntabikenge kurungi. Tabikenge kurungi. Kambaze uno najwaire Buhimba Saints. Enu niye yawo. Baitu bajaji zanyu ziruka mutazinyiriza kurungi. Azazi kunyirira. Zikunyirira? Amabara gawo. Amuzawa byona. Eno kiferaho eno. Eno kiferaho. Eno jaze sente zinga. Yabe kichweka. Yabire kichweka. Mungambira abasambi nkababira abali mu Buhimba Saints. Binyama boys. Charles. Na wala. Ata asinga kunyenya katimba mu Buhimba Saints. Mbanne. Kano chana ni baba kugamba bugamba mister. Ba, baba kugamba. Bamukiya abantu bonka basatu. Ndamukizo. Ndamukizo mugisa. Ndamukizo. Sawa. Na bana. Kandi omukazi wawe. Omukazi muramukizo. Bamutabata. Bamutabata omukazi. Omukazi bamutabata. Ayebale. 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 Bangambira oli muhereza. Ni muhereza. Itambiro nyo lirinka. Ali muhimba munne. Liri munu munu munu. Liri muhimba. Ati ngambira. Enjwe kakwata omuro. Kwa mulyango gwa kanyuma. Omunda halimu omukazi aina omwana wakwajura. Omukazi yaturuka aheru yayebwa omwana munda. Omuliro nigwaka nigujja mu mulyango gwa irembo. Ambulance obu yaizire kuzimya omuro ekatandikira mulyango gwanka. Wakanyuma. Wakanyuma. Nsonga ki? Abo ali omwana. Kalosi be kurungi. Kanda mukyo bano baitu mubasagika. Ebitoke biri bya sente zinga kutunda bino. Mami niwa kutunda ebitoke hali? Biri nka niwa kutunda biri hali? Wa. Amabara gawo. Oli kurungi? Kurungi. Amabara gawo. Natasha. Natasha. Uganda eri orunyoro. Aganyira. Aliganyira. Aganyira. Aganyira. Omusajja arata. Ali kurungi. Banzo muramukiyo mugambo mwenda muno bamweta bato omusajja wawe. Bamweta bato. Temuine. Yi kati kungambira ali kurungi ali omusajja. Ndaini sanda. Oba inondupa. Byo bikurubata bita. Bikurubata kurungi. Iba kuzara nka. Musajja mukuru. Era mukyaba musajja mukuru bono bagamba oli Akitara TV. Aba musajja mukuru mbaramukize inywe na musibire muta. Kandi ati omusajja tokutoza bro taita na musajja nkutoleze. Wa nyati nkutoza. Ukajua? Ukajua. Nkwenda kumanya enjwe kakwata omuro. Omuro gukaruga mu nju mu mulyango gwa kanyuma. Halimu omukazi n'omwana. Omukazi yairuka yaturuka ahero mana yamweba mu nju. Nkwenda ngambire omuro gwa yakagani gwijja mu mulyango gwa hairembo. Ambulance obyaizire kuzimya omuro ekatandikira mulyango gwanka. Nyate manyire. Yebo kuba norora. Ambulance ekatandikira nka kuzimya omuro. Temanyire. Tokubimanya. Mami osibirota. Bagamba abagamba abakazi bombutale tumuswera. Oli nawangambira akajwa amabara gawo. Amabara gawo. Kota kubaza. Ono nuwa mwina kibubu. Mukolere saini. Kankolere saini wamu. Orota. Tokwenda kubaza na nyo. Mukaikuro osibirota. Niwe kutunda emyongo. Emyongo gituna nebitakule ebyokulole ebyo. Ekyo kubanza nkusaba kubahabuza mu rugirenka. Oli live Akitara TV. Kitara ekurorwa baraha. Ekurora abanyoro bona bazorunyoro ngambira nempako yabo. Amabaga nka abasinguzi Rose akiki. Rose akiki. Nalongo. Rose akiki. Ndikurungiryamo. Abarungo balinka. Abarungo baligenzere kuzana omupira. Bali myaka nka. Bali myaka nka 14. Atara abakuroroko. Abali abala TV abakura kaire kunu bakwendezo bahereza omugisa gwo kuzaara abarongo yuka korota. Omugisa gwo kuzaara abarongo. Kuba kwikanyiza no musajja wawe love banyingi muno. Oine kumuharavu eitu. Bageta true love. Bwoka muhogwe kitundu gunu. Omanya abarongo bakozereke. Hati bwe ba true love yenyine ijwire nibwo abarongo bayi. Bo kubaho oba notera isa si haki. Anki kengere kona hano. Emyongo yezinga zinga. Emyongo hawe ye 13 15 ngauka hansi. Bacha bakibagamba inya abakazi bombutale tumuswera. Ekitaswerewa abasajja tebakusaba kutulolera ta expensive. Tuli ebintu ebyamaani ebirungi tulya sente. Mwenda muno sente. Mwekolerera sente zanyu. Ati nyowe Tinja kugamba kyaleho nkulya ekitoko kandetera omuteko gwa muhogo kandi ekitoke kiri mu katale. Aro kubali mufuna mpora. Mufuna mpora oyine kungamba we kya katano tujaga kulyaho ekitoke kya kabiri tulyeho omuceeri kya baza tulyeho omuhogo atali muhogo ba muhogo. Kandi ebyokuroganga na mbutale. Ebyokuroganga n'ebitu bitama okubanka nyoka abasinguzi yozinga kiza Yesu Kristo kuba mujuni wange kandi niwe yanyemereizeho. Baitu oburogo bulimu timurogangana. Hano mukatale katataho irogo lyona. Ati ekya license ndakihabuzoli baramukiya muri banywani ba mulingo mukora aba family yawe. Nyowe abantu abankusinga kuramukiyaho bali ba Kagadi district abo kuba ni home waitu. Nka kichweka ki? Ekichweka kya bakieta kya Wakia kya Naisoke sub county. Oli wa kya Rwakia. Kya Rwakia uko. Aho nyetegereze ku. Aba bazaye bange bona. Kurasha. Umwe hari bamuzara. Mumanyire kimu. Umwe oruganda. Amba akaba hayi na batahi baitu. Ati nyimanyire umwaki Rwakia uko nkagenda ijo eri bakurasha banyitire. Bamanyire yeka yabakya munuma muzei kya munuma kyangu kya mihingo babitoma. Ezo nizo family zange handuga. Mwigombora lya ndio liba lya mabale. Liba lya kya Naisoke. Lya kya Naisoke. Kyonka emyaka yindugiyeyo nakuno nsoboye kuzayo bwana bubini mpondeza abaronga abanyarugiyeyo nabo. Abarongo kaija nabo musaija. Nkaija nabo kunu kukora. Na hano hankukolera naho nyasobola kuzayo bandi babiri kyonka batali barongo kyonka ntaine musaija just nkazara buzara. Ukamufuna ufuna wazara. Owo kuzara nawe yes. Mutekereze kusweranga. Contract etapewo. Contract ita jaki kiyo nayo. Bikaba byokwe byokutwekangana nokuzara. Byakanga. Byakanga hati bumbandi hano mba nintoza amataga abana bange nintoza yo akasukuru fees ka omurongo. Baita ataki iki. Iwe ati nke kitalya byokulya obukiyoya kulya. Ekitalya byokulya obukiyoya kulya. Twine bakasitoma betatuletera ebitoke abatuletera emyongo abatuletera enyanya. Tuba twine munge tukuzana mu buzano bwaitu. Nokirisa. Na ninkirisa eke kiro nikirabaho. Hati bwo kumuhereza bagamba wewe nyine ye trip ye bitoke no mugami stanyo nyine kikumburamu. Mbwa kiki nkubwa mukulye ekitoke weekend tinka kirire mbwe ekitoke nkiretana. Hati kire kyaijana enjwe kakwata omuro ya omuro. Munju harimo omukazi n'omwana. Omuro gukarugira kuno kanyuma mulyango gwa kanyuma. Ambulance obuyaizire kuzimya omure katandikira nka. Katandikira hairembo. Nikwo kulye kanyuma gwagenda mwagenda kugira muti kuno hairembo nimfunira omulyango gwokukola ki okuturukamu gwokurabamu. Kale narungo onu kandi wankahono. Ogu mwana wa kandi ona iwe okutunda ki? Inye mukutunda kandi munyiruka kandi nkubakwata ni munyiruka. Tuli buhimba wakutunda watermelon. Alinka. Watermelon alinka. Baitu buhimba mali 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 nuko mukunkora mutu mukunyiruka bwiruka mami osibiro. Amabara gawe. Anet. Baitu emihogeni hati mulingo omusana guli mwingi tekwika nesara tegitera nesara. Ngwa kusara kwa. Okwika nogidomera otwizi twizi. Ngidomera otwizi ningisweka. Na bakasoma bakimanyire nti emihogo tendura site. Hati yo eno yo yosuburanka. Emihogo. Suburo mukyaro kali batano. Kali batano. Hata yo muhogo gurungi ogukunura kurungi kyaro kya kali batano nkikiriza kunuza emihogo. Yo gimanya kurungi. Ngimanya kurungi. Bakasitoma. Ego. Ati hano license musasura zinga. Hano license. Ati nkanyowe. Ndo muhyaka. Ebintu ebitu baitakagire mu rukurato kyonka abagire mu rukurato. Tinkumanya tinkabimanye kurungi. Baita tano kula muhanda nanka town council itaina program yokubakolera katale. Ekaina. Kyonka bakasoma bakwijja mpora mpora. Mpora. Bakuzara. Kanka kiro kinu tibigenzere kurungi. Bakuzara nka. Nyo ali banzara. Banzaro kizira mfumbi. Wali wakizira mfumbi hano. Ramuki aba kizira mfumbi. Nkuramuki aba takabona babuli myakizira mfumbi. Nindamukia odadi wange bali Esima Wilson ya Moti. Nabanyanya nyonka Simple Roger Nelson, Auntie Dalison Nyangoma na mami wange aboli. Ekando omusajja. Omusajja. Ndi kunu buyimba. Ina musajja muramuki omusajja wawe. Nkuramuki abo omuka bekika kyabindukire. Omusajja. Niwo ogwo nikiye kikekyo. Gamba nkuramuki omusajja wange Amoti oba kiki oba Adieri. Adieri nkumuramuki akurungi. Mugabo mwenda muno. Ego. Yakakuzara munka benga abana. Ebyondeka nayo. Ebyondeka. Hati nkwenda nkenga. Enju ekakwata omuro yahiya. Harimo omukazi n'omwana. Omukazi yairuka yaturuka aheru yayeba omwana mu nju. Omuliro gurugiire ha mulyango gwa kanyuma. Ambulance obu yaizire kuzimya omuro yo kutekereza ekatandikira nka. Kuzimya omuro. Ambulance obu yaizire kuzimya omuro ekatandikira nka. Kanyuma. Yatandikira. Nsonga. Mabwaki. Habwo omuliro nogwatandikiire. Ogwa nogwatandikiire. Kalosibe kurungi kambazeho n'abandi. Empako baire niwoha. Akiki. Abakiki baba banyina nyowe. Obutunguru bwe sente zinga kutunda obutunguru. Osibire hota. Amabara gawo. Amabara. Amabara. Banyita Asaba Rose. Asaba Rose. Bikuru bata bitu. Bitu omusana gukutwoki. Musana. Iyo ni okutunda binu binu binu. Nkurura obiringanya butakuli bujungu biki. Obisubura nka. Mu Central Market. Obisubura kuno hoima mu town. Hey. Abakasimo bakuzoka. Mpora mpora. Obuzibu bw'omusana hano mugukora mutankura bikuterwa omusana tibikotoka. Bikotoka. Bikotoka. Ati bakuzara nka. Banzara Buhimba. Buhimba hano henyine. Ramuki aba Buhimba. Nimba aba Buhimba nimbaramuki amabara gange ni Nyawasaba Rose. Ndi musuubuzi wa Daily Market. Nimbagondeza omwaka omuhyaka gubabere gw'obusinguzi. Kandi omusajja kotamunuguzi. Wahayi. Tata w'abaana. Tata w'abaana. Mali toyina tata w'abaana. Leka kundupa. Wahayi. Wa. Hey. Enju ekakwata omuro. Enju ekakwata omuro yahiya. Harimo omukazi n'omwana. Omukazi yairuka yayeba omwana mu nju. Omuliro gutandikire hanju hamulyango gwa kanyuma. Ambulance obu yaizire kuzimya omuro ekatandikira nka. Ati nyo nkubikenge ebyo leero. Bya. Tokubikenga. Karosibe kurungi. Baitu tata wabano yangire kumuramukia. Oba bikira mali yakumara. Ono nuwaikaire nanyiruka okuandike namba banzo ije. Banzo ikara. Banzo ikari ikara. Okuhandikira namba omusaija. Amabara ga banzo yikara. Bikale, bikale tubaze. Tugenda kubaza. Ogwa oguli nko mudara. Nyokwa. Ogwa oguli nko mudara. Amabara ga. Toyina ibara. Oba likwebere. Likwebere. Okusoma okukora. Ebinka akora bino. Bino bino ebyamasimu bino. Bya mobile money. Kalira muki abantu bawonka basatu nayo. Imbaramukize. Bara hano. Nkomukali babiri. Nyowe no wa kamera wange. Baitu koli mugezi muno iwe ndakusobora mali. Mami osibirota. Mpaka cheri ndiye onanyoni kuonkali nti osembera yaho. Katuraki nagayo baitu. Ya tukikumu. Akacheri na nyonkali yeho. Jatuli. Amabara gawe. Amwereza karungi mwebaza. Oli muhereza? Deta dete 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 ndetere kijiko. Ndetere ekijiko kiringa. Okwenda kuli? Ebyokulya. Kijiko nyoti mbikwata. Toyina kijiko? Kijiko kya. Nkulise kijiko nyoti nkwenda kukwatamu. Tukulise engaro. Okwaukana. Koiro. Nkwende kijiko. Iyo ndetere kijiko aho. Okwaukana. Koiro. Baitu muno alimu itambire muno. Gaingi muno. Amabara gawe. Mwereza karungi mwebaza. Mwereza karungi mwebaza. Omusajja arata. Omusajja ali kurungi. Banzo muramukiyo omugambe nti omwenda muno. Mwenda muno musajja wange. Mugambe mpako yawe. Abaiza ati bagira mpako. Timugira mpako. Ati atinya abasajja banyu mubeta bubaraki. Mwereza. Mwereza eryo kali kumara. Nibo bunko obubara bwalafu. Obumugira. Ati bakuzara nka. Banzara Kagadi. Kagadi kichweka. Nyankoma. Nyankoma nyankoma okwata ogwa okwata gwaguraho. KBS kya Kabugaya. Okusirimu koko gumuhanda. Baramukiye abanyankoma. Ndamukizeho jaja wange na ba brother bange na basisi bange bona mbaramukizo. Hati nkwenda ongambire. Enju ekakwata omuro yahya. Halimu omukazi n'omwana. Omuro gukarugira kuno hamulyango gwa kanyuma. Omukazi yairuka yayebwa omwana mu nju. Iyo kutekereza ambulance obu yaizire kuzimya omuro ekatandikira nka. Obu yaizire kuzimya omuro? Ambulance obu yaizire kuzimya omuro ekatandikira. Ekatandikira kisika ekenyine na mbere yabaire omwana. Ali yabaire omwana. Kazina kyakakunyumira nkakuterera. Nyumira muno obuzina bw'obumu. Obwobumu kazina kikatuziniremu. Atakaikiriza obumu yanayenda. Katuziniremu. Kwa tinkazina. Mba nyinda kakuterera. Ekirungi taito yakongi kuhaira bokuba nosobora. Atakaikiriza obumu alijja nakora ki? Nayenda. Nayenda. Bunu bwana bwawe. Kwa. Baite byokulya obindemeseza otaina foko. Kandi hati otaina kijiko. Kale usibe kurungi kandi amukiona abandi. Kale bana. Ekande bugonjo hakutunda obugonja. Bona bakubutwara. Hati kandi zine enchu. Ababuhimba bakunyiruka bwe. Jankukwatire ekitoki. Leka nkukwate tugende hamu. Kwata kuli yote. Baita hati okanda kitwara nkasanga yo musajja akantera. Amabara gawe. Vivian. Ojya kuchumba hotel ojya kuchumbira omusajja. Ngera kuchumbira omusajja. Omusajja akuteekamu akasente akuteremu n'ekitoki. Mugamba agule enkoko. Kwa musajja talina sente kuronga. Wamma okukenga iwe. Abasajja abandi abakazi mukutuka ikiyaga ebintu ebitakusobola. Kwa musajja wange mutwara ngera akali. Mulinga akali. Muramukiyo. Musajja wange nkuramukiyawo tumuine. Kandi ndamukya n'omwana wange n'atwoki kaka w'abaana. Baitu omusajja ogwo tamuhaineyo obubara burungi. Ati mwete otamweta tumuine sweetheart atwoki. Atwoki. Ramukiyawo n'abandi batahe. Tinyino ndi ngenda kuramukiyawo hiro mama wange na dadi wange na sister wange. Bonkabo ba. Kandi mukabaro. Mukayibanya okwati nkwenda muramuki. Muramukiye. Kwa haja kutwara omusajja wange. Muramukiye utukimanyire bakaiba bamba bakwako ni baba. Nkwakaine. Nkwakaine. Muramukiye. Nkwakaine ti muramuki. Mugambe nkuramukize mukaiba. Nkwakaine ti muramukiya. Ati mugambe sente za musajja aliyeho mpora. Aliye mpora akimanya na nyongenda kuija nswero arugeyo. Ukwenda kumwihayo? Arugeyo. Habuwaki. Arugeyo. Mukwataniza omusajja mumurolera. Waha kwa nyonkwenda murolera wenka. Wenka? Uramusobora? Ati tokunyumirwa nti kiro kino bakugenda kunu kiro kirakaijjo muwawo. Kwaha nkwenda ndale nayo nsibe nayo. Kandi hati we bwara kuroga akamutwara. Naroga Ruhanga taro. Niba musabire sana. Nimusabire sana. Enju ekakwata omuro yahya. Alimu omukazi n'omwana. Omukazi yairuka yayebwa omwana mu nju. Hati ambulance obu yaizire kuzimya omuro. Omuro guno gukagutandikira ha mulyango gwa kanyuma. Ambulance ekatandikira nka kuzimya omuro. Ekatandikira gwa hairembo. Katandikira irembo. Abo wage. Nanyo tinkumanya abaki yatandikire hairembo niho yabaire nahazoka habwangu wangu. Habwangu bwangu. Orugi rukarukingwiro. Tugende nkukwatiro. Tukyara atekaniza tujalika kinu kanikichweka. Ekenkwasire. Objovia Jovia kuhimbiro. Jovia. Johimbire hono. Jovia johimbire hono. Bikuru batabita. Amabara baitu buhimba senti kuno niyo musinga kuhagira kuno. Onu mumanyire amabara gawe. Mbayinza wabyona enura. Muhereza wabyona. Bikuru batabita. Kuronga. Tinkumanyire. Timanyire obamanyire batokumanya. Kyakisabiti mukusamba ki? Enyebere tukusamba naye. Kusamba mukusamba kihinda boys. Ndozerega kafulaya. Niyo kihinda boys. Ramuki yawo bachali bawo nkani bawo. Ngoramuki yawo bakapenta ba hano. Ngoramuki yawo musajja ogwo. Ono director wa hano? Ni wogo. Byonna byonna kubikora. Abo bakozi ba yabo. Baije bagule ebitabo. Byonna akubikora. Byonna akubikora no. Zonke sanduku nizatakora. Na waina sanduku zina sente. Tazikora wa aina kutandika zikora zina maka sente. Zaka zange ezo. Enje kakwata omuro ekakwata omuro halimu munju omukazi n'omwana akuwajura. Omuliro gukarugira hanju ya mulyango gwa kanyuma. Omukazi yairuka yayebwa omwana munju. Hata ambulance obyazire kuzimya omuro. Ekatandikira nka. Amwana. Ngarukamu. Ambulance enju ekakwata omuro yahiya. Harumu omwana mu nju akwajura. Omukazi yairuka yayebwa omwana mu nju. Njarabanga. Yaroba mu mulyango gwa irembo. Omwana alinga. Omwana ali mu nju. Ambulance byaziye kuzimya omule katandikiranga. Katandikira ala ayarigira irembo niwe garuka kanyuma kufuna omwana. Karosi be kurungi. Ono niwe Nalongo. Nalongo kananyiruka kandi nimukwata. Nalongo ija turole. Nalongo. Ejo ntaipingire. Nalongo jo ntaipingire. Nalongo. Jo ntaipingire. Yeza bakutondera Akitara TV tukyala ntekanza tujalike mwebale muno kuba ni mutuhondera akasumi kanu kenyini ho nali mukali atukyali buhimba tukyabaza abazamu n'abaikazi abali mu buhimba muno tukenge ebintu mulingo bikurubata tukenge ebintu mulingo byemerere baitu kasana kaingi muno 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 dry season kiyanda but you know life obomezi bukusigala ni bugenda maiso nalonga anyirukire nababaira hano bona banyirukire kyonka tujye tukyagenda maiso ono bagage no director director abakota nyoka nikubazana bagaye sanduko tozikora habwaki bagaye sanduko tozikora habwaki kandi bazungambire sanduko abakota zikora nyuti nyundi driver uli driver kuvuga bazino role en niyo paka yanyu stage yaitu stage yanyu eno hatiwe yaweri nkamulezo rero ya green obo bagitwaye ya ero bikurubata bita kororo abantu emusenyi bakunanka bakutwara mpora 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 olinzaro yanka ya hano hano henyini hano ramuki abantu bawo nkani bawo ndamukiza abachali bange abadriver bagenzi bange abagaiga baitu n'abandi bona abandi bona kandi omukazi wawe nawo obaire tamukwijukize bujukize otamukenga mwali mukazi wawe obaire mweberwe mali kwa muramukiye kurunge mugayibo mukazi wange obale kunchumbira akokulya muramukize mukyara wange muramukize musime bale kuchumbira mukuzali aye bale kunzalira kandi kuchumbira byona ati wa onu mbaine mukaguza enjoka kwata omuro yahia omunjo muhalimo omukazi n'omwana omuro gukatandikira mulyango gwa kanyuma omukazi yairuka yayebwa omwana munju ate ambulance obyaizire kuzimya omuro ekatandikira mulyango gwanka omukazi akairuka yaleko yayebwa omwana omunju enjo kwasira omuro ambulance obyaizire kuzimya omuro ekatandikira nka kandi ubwo kanyuma nambali kukatandikira kalosi be kurungi bandi driver bandi balinka carpenter ono niwe carpenter director arungi director ogambo webale kuchapa baitu hati bino omazire kasumi kino biko myaka nyingi experience ogini kyonka bagambira okarahira ntitiyo tokora sanduko zabafu zabafuti nzikora bukwati nyenda abantu bafu oyenda abantu bafu kama nja kukaguza esara yokusaba nokole sanduko nkeza aba doctors basaba abantu barwali nyezo tinzisaba ramuki abantu bawe ndamukiza wa carpenter bona na mukyara wangu ifaaho bamweta Birungi Julian karosi be kurungi kota kataruma kuhira sente hano okuteka ya time leta muhereze sente ya time musomere namba ya time yoro 10 musomere 0784 9 na kanda musomere yange 67 bajagihura ati hivi bakuane muno leta gihandikemo leta gihandikemo tinkwenda bakuhura TV namba yabo bakutereremo n'amasimu amabara gawe inedi webale kunyirira buhimbe gambeta oliwa muno buhimba kunyirira kwawo kakutasaine kuno mukyalo 8 ketako inagimiga na amani aha niyegyo inidi Nkongerezeho 5 bakuhe iyo 15. Kwa. Muhereze iyo 15. Mwongerezeho 5. Inidi nkongerezeho 5. Webale. Nsima kurungi na nyondi musajja mbi paka sizi. Webale. Mwongerezeho 5. Iyo 15 ramukiye abantu bawe kabasatu. Bagamba oli live Actara TV baramukiye. Atura. Tandika na boyfriend wao. Tandika na boyfriend wao. Mkalera mukiya nyowe. Nkuramukiza mpako yao. Amoti. Kande yao. Aboli. Baitu ukimanyire nkurolera kimu oli mu kiroto ikyo mukazi oli we nkwenda kutwara mu maka gawe. Mazima dika tubanze tukibaze utakagenzere initi. Obire mundekere. It is okay nja kuheza boda kale. Boda njikwete. Kwa. Tinkwaire 5 byange bya time. Oba mpe namba turabyongera. Kale kamera bagihiro, kamera banzo giyeho turabi tomuro yahia. Arumo omukazi aino omwana, Omuliro gukarugira hanju amulyango gwa kanyuma. Ambulance obyaizire kuzimya omule katandikira nka. Kikulemere karosi be kurungi. Reka nkusendekereze ningenda na habandi. Kusendekereze inidi kwate okatito. Barole nkukwasireho. Kale osibe kurungi. Muguruso osibirota okubara akasente. Osibirota. Oli live Actara TV. Amabara gawe. Kyaruhanga Simon. Kyaruhanga Simon. Ozire ku withdrawing akasente. Kandi ati ndakoraki kwenda abana bage bali sente baitu bali haigaruka yaisomera abana. Anti kanu ka fees. Kanu ka pocket money. Ati iwe buhimbo okora mulimo. Buhimbo. Ende musajja mukozi wa tarazo. Tarazo zine ezo nanka. Ezo maju. Ezo maju ezo. Emu eri sente zinga. Ensawo. Mutunda mu nsawo wakemwemu. Batunda mu nsawo. Ensawo bayimutwale bine kichweka. Bakasoma bakuzoka. Kana tubatazoka tujja kola sente. Baitu ati tarazo abantu bakazikengere kurungi. Ba bakayikengere kurungi. Bakazikengere kurungi. Nkyonka bajazikengere twafunire site. Bakwenda muno bantu bakatamira muno tiles. Baita uzi bancheke ola otakigende ojo kigende ere. Ola koze taraza kusinga kila tayi. Ramukiyawo bantu ba mulingo mukora mulingo mulimo business ya taraza ekyo. Nyo nkuramukiya bakamubange bona bampe emirimo. Na abakozi batayibanga batukwana nabo batarazo. Nibo bonyina abo nkuramukiyawo. Kandi family yawo mukazi wawe. Omukazi nyikara na wati ndamuramukiya bwire bona nikamuendera musima yebale kuchumbira kamere. Kandi bwire bona kamere ikara na akachumba. Kaikara kahire. Na bwire buno kahire geira. Kahire geira. Enjwe kakwata omuro. Alimo omukazi n'omwana. Omuro kukatandikira hanju amulyango gwa kanyuma. Omukazi yairuka omwana yamwebwa munju. Ate ambulance obyaizire kuzimya omuro okutekeze katandikira nka. Kandi ekatwara omwana ahire. Uyalekere munju ate ambulance ezimya omuro. Iyo likibwa inone ezimya omuro. Ekatwara omurwaire ahirire munju. Karosi be kurungi kambaze nono. Madam osibirota. Osibirota. Ano ikara notera ka radio. Ego. Ego. Ata radio kiyo singa kuwuliriza hano. Singa kuwuliriza Libate. Libate. Era mukiyawo bakasitoma bawe. Nkubaramukiya bakasitoma bange bona babuhimba. N'abaneiba bange ab'omu Kigedde. Kandi oli wa Kigedde kuno? Kandi omusajja. Awa. Tulina musajja? Ukyali mwana mutongo? Emyaka tokagikiza? Ngihikiza baitu omusajja tinkafunire. Nkutooleze gamba. Kwa. Oba nyonyi yenyini nsakimara. Atali saawa zino. Saawa nkazi nga tunyije saawa zinga tukibazeho. Atali mu bwire nka bunu. Ati nyije nka di tukibazeho. Kwa byabasajja bikyali. Habuwaki. Tukyatoza sente. Ati ati nyo sente z'okutoza ngenda zikuwa. Atali hati. Kaire tikakayikire. Okikaguzo okihulire. Ekyogo. Enju omuliro ambulance katandikira nka. Kuzimya omuliro. Garukamu ekyabuzo. Enju kakwata omuro yahia. Arumo omwana munju. Omukazi yayeba omwana mu nju yairuka yagenda. Omuliro gukatandikira amulyango gwa kanyuma. Ambulance byaze kuzimya omuliro katandikira nka. Akawa omulyango gwa Irembo. Bakuba ni baraba Irembo ni batamu kuihamu omwana omunda. Kalosi bekurungi. Okay. Abakigedo baramukize. Bona bona kandamukiho ababoda banu. Seji bageta bata. Enene muroheno. Misono muyaye no kinga kingiro. No bamba moti ndeka. Amoti amoti iyo kingeta ni nyamoti. Banzo kingure onkurole face ya. Banzo imuke. Nkimanyira nkengera bakota kwenda barora amaiso gawo. Mali. Oye amabara gawo. Talemwa Edison. Talemwa. Aho hatalemwa. Ruhanga. Edison. Kozi kuno muhanda gukwatanka? Kinogozi. Ati eno stage mukagituma ibaraki. Kiyembe stage. Kiyembe stage. Byo bihimba bikurubata bita. Bihimba bikurubata kubi. Bihimba bikurubata kubi. Akasente ka buhimba mu. Asente ka ne mino kuratu manga ine na kamazi. Anti mumbaga mino yo manga inabo kuba kiyanda. Na na akasente tikaka yasinga akasente kali muna amaizi wakubere nonyu. Kwa ino akamate imbo kwendo gamba kuruga bukere to ine bitano byogura amaizi. Atwa bokaye kuyankumisa tezo kozere mugaigo bakubingira. Akubana akubara. Obo nibagitwara ba watu atwao inagaruka mu kyaro iye buhiyaka. Kuli numulima. Nolima. Kago. Ramuki aba stage bona amabara gawo mulawo gamanyire. Amabara gawo. Ramuki onka basatu. Ntumiro Joseph Mabale. Natumiro David Nyantwe. Natumiro Nairiza Mabala. Abo bona abakuruga Mabale kabaingi. Ambi ntumiro na Wanyantwe. Na Wanyantwe. Hati omuliro gukakwata enju. Munju muhalimo omwana omwana na mama waye. Omuliro gukatandikira hamulyango gwa kanyuma. Ambulance obuyayizire kuzimya omuro ekatandikira nka. Inakutandikira mulyango gwa Irembo. Amulyango gwa Irembo. Mulyango gwa Irembo bwa. Abogamba nigugwa kube gutaka kwasirwa omuliro kandi nigwo balina kuraba mbaka ya mabarwaire abali munda. Abali munda. Kale osebe no nakingiro on iyo misa kuragwa. Okugwa nitukusekereza. Koragwa. Chini. Oli said. Baitu niwo kubasinga akanyama hano okuimba mu ebyoma. Ai guno mukono kaguyanka guno gona. Mbera. Mbera. But ati bo baizire abasuma bakunankire bakyabatera obutehima. Aba. Ba. But ati otokumufuna no mweyolera mali mali. Wa. Akuja nyeteka nilizi. Oba mubiri gwa kuonka. Gwa kuonka. Kuntera kimuni nyiruka. Ogulisa ki? Mukeni. Baitu bagaba bodamu ina sente. Ba. Kandi abodamu kuwana bakabandi nikubagamba. Batuhangira. Ngu atokurura ngu oboka muheka kuno muina mulingo mugema mwenda birwa mweno ogenda no mulinguze empali. Baba batwehaire. Babeha. Babeha. Baba batwehaire. Ramukyabo mwawo. Abo mwange. Ntumira omukyara n'abaana mukaho. Mama mukaho. Bakuzara nka. Mabale. Maliwa mabale hano. Saide. Kuna liyo mabale? Mbaimanyire mabale kuno kagadi. Mabale hano. Kazina kyaka kunyumira nka kuterere. Akazina kanyumira. Akabunyo. Kazina kyaka kunyumira nka kuwe. Orusenene Rwanda kiboyi. Senene Rwanda kiboyi. Ati ngubanzo ngambire. Enjwe kakwata omuro. Halumo omukazi n'omwana. Omukazi yairuka yayebwa omwana mu nju. Omuliro gutandikire kukwata kuno hamulyango gwa kanyuma. Yokutekeza ambulance obuyaize kuzimya omuro ekatandikira nka. Mateke katandikira Irembo. Abo kuba kukarugira kanyuma ni gujja Irembo. Gujja Irembo. Kalosibe kurungi kansembye yono. Kansembye yono oha. Kansembye yono ekitinisi. Kakitera TV amabara gawo. Ona lasimu. Amabara gawo. Murungi Morris. Murungi oha? Morris. Murungi Morris. Oli ndoyo oli wangu bakuzara nka. Muimba mabale. Muli ba mabale kuna bakusinga. Bikurubata. Mise bintu kyagagire. Esente mukuyora buyora. January info. Mali abantu baba bali musiri. Baka bakusa bakutegeka season. Bakutegeka season. Ramuki abantu ba. Ndamukize abakyali bange bona. Nomukazi wange. Bongo bakumara abo. Bakumara. Ibo kibagamba baboda kukwana bakabandi timu bakwana. Ati bayinira bwira abo nyo. Oba yote bayinira bwire baita abandi basabwa bwire. Ngati mbayinira bwire tingira bwire bwabo. Bwire. Karosi be kurungi. Akazina kwenda akazina. Siga akasigara muramu akafigo west. Sigara muramu. Okamenya okukira kurungi. Iwo kakengerengira bayora kamba katuziniremu iwo kakengere baitu katuziniremu nuko nkakuterere kurungi tinga kenga kurungi kakulemere ezaba kutwemale muna baikaini mutondeka rugaga twatandikire gentekaniza tujalike amabara Julius Kyomuhendo tubaire buhimba tunyumya nyumya muna abantu abakole mu kichoka kino twenda kenge ebintu mulingo byemereire. And of course nkwenda kubasima baikaini ni mutuhondera kurugali tukatandikirege kwenda kukusima no kusaba oyongere kuba no tuhondera subscribinga channel yetu ya YouTube, ogenda Facebook o likinge page yetu, of course na personal handles zange Julius Kyomuhendo sobola kuba no followinga no mpondera hona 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 hali okali muno. And nkwenda kwijukizawo Bunyoro Kitara convention eyo murundi gwa actually ojja kuba murundi gwa kasatu omwaka guno 2025 ejja kuba yaho Bungereza omwezi gw'omukaaga biro by'okwezi 27 mpaka 29 mona hali mukala abanyuro hona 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 muje tuteera naho Bungereza in the special entertainment zijja kubaho nakurugamba zini abembaganza ba Bunyoro so nawe ensonga egyo tukulenga okugaziya ekintu tukulenga ekintu kiteekamu amaani so ngenda kubasaba nainyo yuno mutugazeemu amaani mugende mugule tickets nja kuba nimba details mulingo okusagura mu tickets nebikusinga haho. Mbaire Julius Kyomuhendo omusajja omulisi omwe wa moli mpaka moti leka tutete no mutekanize zindi. I sign out. Ekatandike kamanyire notes zone kaije zisomere ebikwetagise kaije bikozere nikyo kurora mani ekyayebembeire yo what up people banyita rapa diko mbagamba mbweneva nomline mbanindura Kitara TV mani oli wakabi muno agyerindiroho webale girora mani big up on yourself yamani. Kitara TV kwegesa kumanyisa.